I'm the one that meant to be there by your side, but lately I've been leaving you and never by your side. Baby, I just wanna say I'm sorry for the lies, even when I look into your eyes. Baby girl, I'm sorry for the tears that you shed for me when I'm out late at night with my friends. Always, even though I promised you that I'm not gonna do it again. Baby, when I drink that liquor, addiction, my addiction. Hey, coucou les cousques, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo DIY, customisation de t-shirts. J'ai essayé d'utiliser encore une fois des ingrédients que tout le monde a chez soi, enfin du matériel que tout le monde a chez soi, enfin en tout cas j'ai essayé. Donc vous allez voir que c'est hyper simple, enfin notamment pour deux, vous n'allez pas avoir besoin de beaucoup de matériel. Le troisième va demander un petit peu plus, mais bon après ça dépend ce que vous avez chez vous. Parce que moi évidemment ayant un bordel monstre, j'avais le matos chez moi. J'espère que la vidéo vous plaira. Comme d'habitude, n'hésitez pas à mettre un maximum de petits pouces bleus. Également partager la vidéo. Si vous n'êtes toujours pas abonné à la chaîne, n'hésitez pas à vous abonner et à également activer la petite cloche de notification. En attendant, moi je vous fais plein de gros bisous. Et je vous dis à très vite. Bye bye. Pour ce premier DIY, vous aurez besoin d'un t-shirt blanc, de colorants alimentaires, de plusieurs élastiques et pour finir d'une paille. C'est parti! Commencez par prendre votre t-shirt blanc et vous allez enrouler le t-shirt sur lui-même sur un coin. Donc après, soit vous faites en haut, soit en bas. Moi, j'ai décidé de faire en bas. Ensuite, vous serrez bien votre t-shirt et vous y mettez des élastiques. Une fois que votre boule de t-shirt est faite, vous allez prendre vos colorants et faire les couleurs que vous souhaitez diluer dans plusieurs petits verres d'eau. Pour le dosage des colorants alimentaires, je vous mets tout en barre d'infos, comme ça vous aurez le nombre exact de gouttes que j'ai pu mettre en fonction des couleurs que j'ai utilisées. Une fois que vos couleurs sont prêtes, prenez un grand récipient d'eau avec évidemment de l'eau dedans et plongez votre t-shirt à l'intérieur. Pour éviter de mettre du colorant partout et pour avoir un support plus simple pour pouvoir mettre le colorant sur le t-shirt, j'ai utilisé une grille pour mettre au four tout simplement. Ensuite j'ai pris ma paille et en fait avec mon doigt j'ai fait un espèce de petit appel d'air à l'intérieur de la verrine avec le colorant. Et ensuite il suffit juste de relâcher le doigt et voilà, la peinture est sur le t-shirt. Une fois que vous avez mis assez de couleurs, il suffit juste de retirer les élastiques. Il ne reste plus qu'à laisser sécher et voilà le résultat. Pour ce deuxième DIY, vous aurez besoin d'un t-shirt blanc, de colorants alimentaires et pour finir d'un élastique. C'est parti! Pour faire ce deuxième t-shirt, il va falloir d'abord un grand récipient d'eau et les colorants alimentaires. Ensuite, vous prenez la couleur de votre choix. Moi, j'ai décidé de faire du violet. Donc, comme d'habitude, je vous mets tout en barre d'infos pour avoir le bon dosage. Là, j'ai fait deux fois la coloration pour avoir quelque chose de bien foncé. Ensuite, vous prenez votre t-shirt et vous allez placer un élastique à peu près au niveau des aisselles, voilà, sous les bras.
Surtout, n'hésitez pas à bien serrer votre élastique de façon à vraiment arrêter la coloration à ce niveau-là. Et maintenant, il ne reste plus qu'à plonger le bas de votre t-shirt dans le colorant. N'hésitez pas à bien le faire infuser de façon à avoir une jolie couleur. Une fois que vous avez le résultat souhaité, il ne reste plus qu'à l'essorer et à le laisser sécher. Donc, pour que ce soit plus simple, coupez l'élastique parce que sinon vous allez vraiment galérer. Bon, je vais pas vous mentir, franchement, je trouvais que la couleur était vraiment trop claire. Du coup, j'ai décidé de le refaire avec quelque chose de plus foncé. Donc voilà le résultat. Il y a eu une espèce de petite démarcation bleue. Alors, je ne sais pas pourquoi ni comment c'est apparu, mais bon, au séchage, c'est plus devenu bleu que violet. Ensuite, placez un petit patch si vous en avez. Et pour finir, découpez une petite fente dans le bas de votre t-shirt et faites un petit nœud pour que ça fasse une jolie finition. Et voilà le résultat. Pour ce troisième et dernier DIY, vous aurez besoin d'un t-shirt blanc, d'une feuille de mousse, d'un morceau de bois, d'un dessin imprimé bisou, de la peinture, d'un pinceau, d'un crayon, d'une paire de ciseaux et pour finir de la colle chaude. C'est parti! Pour la réalisation du tampon bisou, il va falloir d'abord découper votre motif. Prenez votre feuille de mousse et tracez le contour de votre dessin dessus. Découpez votre motif. Une fois que c'est bon, vous allez prendre votre petit morceau de bois et coller les morceaux de bouche dessus. Voici votre tampon bisou. Ensuite, prenez votre t-shirt. Pour protéger le dos de votre t-shirt, utilisez un morceau de carton de façon à ce que ce soit plus simple pour mettre la peinture et surtout pour protéger votre t-shirt. Prenez ensuite votre peinture et avec un pinceau, appliquez la peinture sur le tampon. Et il ne reste plus qu'à appliquer le tampon bisou sur votre t-shirt. Et refaites cette opération plusieurs fois. Donc surtout n'hésitez pas à bien appuyer sur le tampon de façon à ce que la peinture s'applique très bien. Il ne reste plus qu'à laisser sécher la peinture et c'est fini. I'm the one that meant to be there by your side, but lately I've been leaving you and never by your side. Baby, I just wanna say I'm sorry for the lies, even when I look into your eyes. Baby girl, I'm sorry for the tears that you shed for me when I'm out late night with my freeze homies. Even